omni homines qui se, se student prestare ceteris animalibus summo peniti decet ne vitam silentio transeat veluti pecora quae natura prona quae ventri obedienti afinxit sed nostra omnis vis in animo et corpore sitast. ast animi imperio corpore servitio magis utimur alterum nobis cum alterum cum veluis is quo mi rectius videtur ingeni quam viri opibus gloriam quaerere. E quoniam vita ipsa qua fruimur, brevis est, memoriam nostri quam maxime longa e figere. Nam diviti aure forma e gloria fluxa, atque fragilis est, virtus clara a eterna qua betur. Se divum agno inter mortalis certamen fuit, vine corporis an virtute animi res militaris magis procederet, Nam e prius coincipias consulto et ubi consulueris mature facto opus est. Ita utrunque per se indigens alterum alterius auxilio eget.